Isola Blonde s'affairait tout autour, préparant remèdes et onguents. Quand Tristan pensa à comment sa mère, Blanchefleur, connut son père sans rival, et il sourit en pensant qu'il eût pu en advenir de même, d'Isola Blonde et de lui, la jeune Iseux a surpris son sourire. Elle pense qu'il rit d'elle, qu'il se moque de son inexpérience. Elle va lui en faire le reproche. Pourquoi ris-tu? Pourquoi te moques-tu ainsi de moi? Ne le nie pas, j'ai surpris ton sourire. Et Tristan ne lui en donnait les vraies raisons. Ce qu'il sut de ses parents, comment sa mère soigna son père sans rival, blessé, comment ils s'aimèrent. Mais ce fut aussitôt pour ajouter, pensant la rassurer, qu'elle n'avait rien à craindre. Non, s'il l'avait conquise, ce n'était pas pour lui-même, mais pour son oncle, le roi Marc. La jeune Iseux en fut d'abord attendrie, émue. Puis elle se ressaisit, révoltée, bafouée. Comment? Au lieu de m'épouser comme il en aurait le droit, il ne m'a conquise que pour me livrer comme une esclave à son seigneur. En rage, elle va dans la chambre des dames, tout raconter à sa mère et à Maligne, sa fidèle servante, depuis sa plus tendre enfance, la compagne de ses jeux et la confidente de toutes ses pensées. Toutes les trois décident d'un commun accord de parer au plus urgent. Et une fois le Coirot confondu, de faire en sorte qu'Iseux ne soit pas marié contre son gré. Une fois le Fourbereau confondu, Tristan s'avance alors et déclare oui. Oui, autrefois, dans d'autres aventures, non comptées ce soir, j'ai combattu ce royaume, mais ça a toujours été dans l'honneur et la justice, et je n'ai rien à me reprocher. Aujourd'hui, j'ai risqué ma vie pour délivrer cette terre du dragon. Et enfin, si j'ai conquise la Blonde, ce n'est pas pour moi-même, mais pour mon oncle, le roi Marc. Ainsi, non seulement Marc aura l'épouse qu'il recherche, Isola Blonde le mari qu'elle mérite, mais la paix et l'amitié régneront entre les deux royaumes. C'était compté sans Isola Blonde. Délivrée du Fourbereau, son visage montrait d'abord la plus grande joie. Mais elle nourrissait aussi, à son insu même, un amour naissant pour Tristan. Et celui-ci venait à peine de la délivrer, qu'il dédaignait de l'épouser comme elle le désirait certainement secrètement, et comme il en avait le droit, pour la livrer à un vieux roi dont elle ne savait rien. Iseux manifesta publiquement son courroux, mais son père tint parole, acceptant seulement qu'elle parte avec Maligne, sa fidèle servante, et Pérenne, son valet de toujours. Isola Blonde se jugeait offensée et méprisée. Sombre de sa fille. La reine craignait qu'elle ne fût malheureuse dans sa nouvelle vie, avec un mari qu'elle subirait contraint et forcé. Elle eut donc l'idée d'avoir recours à la magie. Pour assurer l'harmonie entre l'amour de raison, les raisons d'État et les raisons de l'amour. La paix entre les deux royaumes et entre les frères époux. Avec des graines
des racines, des fleurs, des feuilles et des herbes qu'elle cueillit elle-même. Elle prépara un breuvage puissant. En le mêlant à du vin, elle obtint un vin herbé, un filtre d'amour, capable de susciter la passion chez l'homme et la femme qui le boiraient. Préparé avec de tels rites et de telles formules secrètes, ce breuvage avait un pouvoir inouï. Celui et celle qui le boiront devront s'aimer de toute leur force pendant au moins 3 ans, ne pouvant supporter d'être séparés plus d'une journée sans en souffrir grandement, et plus d'une semaine sans risquer d'en mourir. La reine met Maligne, la fidèle servante, dans le secret, et lui confie le coutret de vin herbé, scellé avec de la cire, et les recommandations de sa mission. Au soir des noces, dans la chambre nuptiale, elle agira pour le plus grand bien des époux, en leur tendant à chacun une coupe, et en veillant à ce qu'ils la boivent ensemble, eux, et eux seuls. Sinon, il pourrait advenir de grands malheurs. Tristan partit, en emmenant avec lui Isola blonde, Maligne, la fidèle servante, et Pérenne, le valet de toujours. Le peuple pleurait Iseux, qui était aimé pour sa grâce et sa bonté. Sur le vaisseau qui l'emportait vers elle ne savait quelle destinée, Iseux aussi pleurait. Ses parents, son pays, son peuple. Tristan, lui, voulait la consoler, la rassurer. Elle sera la reine puissante d'un royaume puissant, aura un bon époux, bon roi. Elle refusait, se jugeant offensée, méprisée, capturée par ruse et duperie. Peu après, au cours de la traversée, le jour même de la Saint-Jean d'été, ils firent escale dans une île. Et pendant que l'équipage descendait à terre, Iseux resta seul à bord, avec Maligne, la fidèle servante. C'est alors que Maligne, voyant la reine Iseux s'enfermer farouchement dans sa tristesse et son dépit, lui dévoila le secret du vin herbé, son pouvoir inouï, tout chagrin d'amour, banni à tout jamais de son cœur, son bonheur assuré, malgré elle, par la seule force du boire amoureux. Après quelques instants de stupeur, Isola blonde dit qu'elle n'avait rien voulu, rien demandé à sa mère, qu'elle n'était pas tenue d'obéir à ses manœuvres, de suivre ses manigances, ajoutant même, si le roi Marc le boit, le filtre restera sans effet. Moi, je n'en boirai pas une goutte. Iseux, dites-moi, si Tristan vous avait demandé pour lui-même à votre père, auriez-vous alors accepté de boire le filtre que sans nul doute votre mère est également préparée et pareillement confiée? Ne me le cachez pas. Je dois le savoir. Un long silence lui répondit. Et Maligne s'éloigna, convaincu désormais que l'aversion apparente d'Isola blonde pour Tristan dissimulait, sans peut-être même qu'elle en eût conscience, un désir amoureux inavoué et secret. Peu après, Tristan vint tenir compagnie à Iseux. La reine Isola blonde eut soif, elle demanda du vin. C'est alors que le visage de la rusée servante s'éclaira d'un sourire furtif et qu'elle revint en portant 2 coupes d'un vin qui avait été préparé
Spécialement pour le roi Marc, dit-elle en riant. Isola Blonde laissa faire. Tristan, lui, en homme bien appris, pensant qu'il s'agissait d'un simple vin de choix, entendit une coupe à la reine, qui en but la moitié. Puis, en signe d'allégeance, il but l'autre moitié. Dès cet instant, l'amour, tourment du monde, tourment délicieux, s'empara du corps et du cœur des deux jeunes gens, les courbant sous son joug, s'évanouit la rancœur de Tristan, s'évanouit la froideur d'Iseux. Ils étaient maintenant poussés vers un même vouloir, tirés vers un même désir, tout en refusant de se l'avouer. Tristan, sentant l'amour s'emparer de son cœur, rassemblait ses forces comme fait un prisonnier qui cherche à s'évader. Il se répétait en lui-même, change ton désir, aime et pense ailleurs, change ton désir, aime et pense ailleurs, change ton désir, change. Mais le piège du grand veneur se resserrait de plus en plus. Jusqu'au déclin du jour, durant de longues heures, comme deux aveugles, ils se cherchèrent à tâtons. Malheureux séparés, plus malheureux encore quand réunis, ils reculaient devant la force du désir. Jusqu'à la première hardiesse d'Iseux. L'effleurement du bras de son ami. Dans leur beau corps frémissaient la jeunesse et la vie, pendant que sur l'île, l'équipage dansait et festoyait devant de grands feux. Les deux ensorcelés, renonçant à lutter, s'abandonnèrent avec fougue à l'amour. Revenant et les trouvant enlacés, Maligne poussa un grand cri, comme si elle n'avait ni voulu, ni prévu ce qui venait d'arriver. Et comme pour mieux tromper Tristan, elle dit que tout cela n'était la faute que du maudit boire amoureux. Et elle jeta le reste du verre par-dessus bord. Mais, tout à leur mutuelle caresse, les deux amants ne lui répondirent même pas.